Kardom aphrangsi Biswanath Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo. Non neli kedo lake Dima Hasao alongri, Umrongso dak Rong Arting alongsi dolo, Karbi Hemphu Mukrang Research Center alongsi dolo. Ladak ingdeng 11 Karbi Hemphu Mukrang Amei lapen ingdeng 9 Karbi Hemphu Mukrang Riso Nimso Asong atum chepatirpi ponsi ningkan isi akameipi ladak alir acham pen katalon pon alongsi non neli do-iklo. Lapen pini labangso ningkan isi akameipi along dak ke-ongdung, dak prekjam prekjam ahavar along Hemphu Mukrang adhorom mate aron barim kekroi arat atum ke-ongdung ladak nangchetongdun thek pon longlo. Lapen ajasemet kebi kethe pen chenglok, kekri kesar pen chenglok, riso ejang atum sitame ladak penang an dak nangchetongdun thek pon longlo. Lasi alanglitum labangso ningkan isi akameipi katalon along dak nanghumridun pen alanglitum aphan nelitum inut inut pen chingki chethan ponji aphan bor-i ponpo. Lapen labangso dak Rong Arting along labangso ningkan isi akameipi kapaman pon along dak alanglitum niko-an pensi ke labangso kachesik kachedang ma, lapen alanglitum labangso amei aphan alanglitum konat rong ko-an pensi dak rat atum nangchetongdun ma, kacherap kachetongdun ma la angton heihui, lapen kopipi asai ajai meksi alanglitum kedeng pon ma nelitum dak karju pen alanglitum aphan kepaklang ponji aphan non bor-i pon-ikpo. One, two, three. Jasemet Dima Hasao Autonomous Council along MAC alangli Joysing Durong akehai do. Lasi alangli pen dak kachetong long pen, alangli ajasemet ladak nangchetongdun long pen alangli kopisi Biswanath Karbi Live kelang arat aphan nangli pu ingtung ma la thihek pen pine puji ma akhei. Aphrangsi neli Biswanath Karbi Live aphan neli ning chingduklo, nangtum ladak kahumri apot. Nelitum ningkan isi youth atum lapen ke nelitum Tirikam ingdeng 11 nelitum ke Amri Ronghang, Karbi Hemphu Mukrang Asong, nelitum ladak Rong Arting isi research center selam-iklo. Si kadokave bika 100 Mojori Rongpi akehai alanglisi nelitum nangle donate-iklo. Lasi nelitum jasemet pen ladak isi a-center keselam abangke lasonlo, je non ove kimi atum jasemet abangke ilitum Nimrim, nelitum abangke Nimrim. Si nelitum dak abangke Hemphu Mukrang pusi chipulo, lapen Honghari puta pu. Lasi nelitum lasonsi ningkan an pen boche bong vangbomlo. Lasi nelitum ladak Amri aso nelitum abangke, ladak Amri aso nelitum Ser Rongthom pusi pu, Durong aso, Nongkarla aso, lapen Chongili aso. Lapen nelitum Amri Moja angkang, Longku lapen Longtar. Tana dunthu sitame jasemet pet abang nelitum ke le Amri aso, lasi Amri aso nelitum abangke, dak ke Ser Rongthom pen akjong pusi nelitum Jambuli athon ta, nelitum ke Ruthom na dak kebi abangke. Lasi nelitum dak jasemet kechoboche abang lahelo je nelitum methang adhorom, methang Nimrim, laso penang ahormu abang kevir, lasonsi dolo, pen ove kimi atum abangke kachinine lasonsi dolo, lasi nelitum ladak kadokave laso research center alongsi, nelitum non ason ason komane atum kacharhe, komane atum lun kithi ahut lun, lunsepi atum, son thaksi si karkli kacharli, lapen klengdun atum, klengsarpo atum, rong rup kachiboche, lapen adam asar keklem ahut, kachihut, kachiput, kosonsi klem nangji angthun ma, laso kadokave si nelitum ladak kachethan kachimum, lasi nelitum ningkan isi pen laso research center alongsi nelitum penang an phongthom lo ladak kedo, nelitum ladaksi kadokave chethan pon-iklo. Choro parpiklo, alangliphan puthot ethe alangli jasemet ke alangli MAC arpu alongsi do ke-ok pon nangliphan jasemet ladak nangli keklem kedam aputhak thihek pen neli arju ingtung, nangli jasemet MAC non khibom pen dak ahavar aphan, Gorompani constituency ahavar arat aphan nangli ahin pen nangli la arpu do-ikbom angbong pen kopipi asaisi ajasemet kachingthur ahin nangli keklem ponji aphan kachesik do ma la sapso pachini-ikji ma. Neli as a MAC abangke lasonlo, dak nelitum kadokave Karbi ahongkha 14,000 lason do, nelitum ladak Gorompani mate la Amri Moja angkang arlo. Lasi dak abangke nelitum ke-ongdung Karbi akhei lo, hini abangke Gorkhali akhei do, kethom abangke Dimasa akhei. Si pangrumpet kadokave nelitum dak 14,000 armu lason do, pen Karbi atum det 6000 bak aphai nelitum along do. Lasi neli 2019 si election hai-iklo. Si neliphan dak pen chetoidun pen neli council kedun along pen neli ningkan kethom opposition asonsi do, Congress party pensi kehai amatsi, si neli BJP abang si kejoin dun. Si jasemet pet council pen government pen nangkerap pon avarsai an abang ke neli ladak kephlak ason jok aphanta ave, neli lason dhorom alam damde, lapen neli political alam ponpe, khei alam si neli jasemet kam klem, lapen dak Amri Moja angkang Garampani constituency Karbi pen chenglok sonsri akhei do pusitame, jelang rapet, lang rapet, un-an abang neli capacity asap pen klem ponsi neli chetheklong bom non keklem bom abang ke, lasonsi kevangji arni an pusitame ansose klem ponji aphansi neli chesiklo. Jasemet dak Garampani ahavar along kedo arat atum jasemet lang me lapen jasemet lo kacharli ahin ko-ansi non kachingthurlo ma lapen konatsi non lapuson nangli keklem nangji ba kejong dam nangji lapuson kopi pisi dolang ma thek pen la jasemet me lang lapen kacharli ahin nangli than pachiniji ma khei. Jasemet arong tin pusitame pini abang electricity abang lok ithailo. Lapen lang abang ke JJM la Jal Jeevan Mission abang non 2024 arlo arong tin pusitame le ikthaipo, penang arong kele si onglo non amat abang ke. Lapen education abang ke dak section hini do, primary lapen ke higher secondary. Lasi primary sector abang ke kedamtang Ganotsav pen langdamlo putangte nelitum dak result abang meme. Lasi setame higher secondary along abang ke last year pusitame dak ke all Assam along second position alongsi Dima Hasao kedo iklo. Lason thaksi dak Garampani constituency along pusitame penang an ME school lapen high school along abang ke mane a grade mesen lasonsi dak pen pusitame top one kelong atum do. Si education abang ke nelitum non jasemet primary sector along abang ke lahelo je isi alam neli education alam pu kangtung abang ke lahelo je, all India alamsi neli puji, all Assam alamsi neli puji, all Dima Hasao, all Karbi Anglong alamsi neli puji. Athe RTE, Right to Education Act hisap pen abang ke pini arong tin India atok anu pusitame Sarva Shiksha Abhiyan, SSA through pen abang ke sorkar atum, government atum, ha, infrastructure, building, kadokave abang ke tiyar laplo. Lapen teacher pusitame tiyar ik laplo, lapen hadak abang ke admission akejoi, coat akejoi, uniform akejoi, mid day meal pi, ha, setame pini abang neli jasemet pay free of cost lo, government pen kerapsi pilo education abang ke overall India along. Si laso along ale abang ilitum cho-en nangji. Laso ale abang ilitum apei apo atum jasemet pet abang ke methang asomar aphan thek nangji pu pathe pensi, somar aphan methang government school nangli LP school along do, hala daksi bisi nangtum concentrate nangji, setame pini apei apo atum LP school along, government school along ke matha krangsi, jasemet private school alongsi bisi diversion asonsi theklong, si private school along le langdam pusitame dak ke fees pi nangkok. Ha, nangtum fees iti Karbi akhei ke isi keduk der akhei pinak jong masi ilitum la-an poisa kipi aphan jakong ave, lasi la government school along aphansi jasemet ardi pinangji, government school alongsi sob sonsuri government atum bebosta nangtum aphan pi-etlo. Laso apotsi non sob non February pen dak Dima Hasao pusitame nangtum pangcheng ikpo laso Ganotsav along non neli as a MAC nelitum education department hai la concern department atum pen chingvai ikbomlo, local dak circle inspector lapen block level officer atum pen nelitum chingvaisi la kosonsi laso Ganotsav aphan pamesenji ma, a guardian lapen school managing committee aphan nelitum chingvai ikbomlo, lapen jasemet pet school managing committee atum abang laso aputhak matha parsik pakasi education aphan abang important enai. Lapu-an klardak pen nangli lamthe chepaklang thek para choro parpiklo. Apor non abang ke jumhek ajok nangliphan akaprek arnisi nangli dak MAC along koson angdeng pensi nangli kachepale dun thek ma lapen nangli ajasemet abang ke kengkam isi hini pen non laso angdeng an nangli kachepale pen Karbi akhei, Karbi arat aphan nangli preserve ma, Karbi akhei aphan kapachingthur asai keklem ma, kaprek apor mesen apor ahut nangli along nelitum nanghumri vangvekji. Sitame pini abang ke la-ansi ington ikokpo, kurvangthu. Kardom puthot neli ladak Umrongso ahavar along nangkahumridun pen ladak ali racham pen dak penang an prekjam prekjam ahavar along pen Hemphu Mukrang adhorom mate Aron Barim adhorom kachinghon parpik arat atum nangkachetongdun penang an dak thekpon longlo. Ladak jasemet labangso asai ajai me kapatirpipon meiphu lapen dak tirikam atum lapen tirpi amei atum pen neli ethe theni alamthe karjuponji aphan bor-iponpo. Neli kechengsi karjupon kangtung lake Karbi Hemphu Mukrang Riso Nimso Asong along ameiphu dolo, lasi alangliphan labangso amei nanglitum kedeng pen kopi akemang ma lapen labangso asai ajai me kedeng pen nangli Karbi arat aphan kopisi nangli birta pingtunglo kehai. Chorolo aphrangsi Karbi Biswanath Karbi Live te, la, nangli dak an heloving sitame nangli laso amei do pu arjulong pen nangli kevang apot nelitum aphan nangkahumri apot nelitum chorolo. Lasi nelitum laso amei kebi nangkok abang ke lahenlo, ilitum jongsi la, ilitum Aron Barim jongsi virdetlo pulote ilitum Karbi khei kangthim pu abang ke ilitum chipujok phlotji. Ba ilitum chipulongledetji. Laso ilitum kaphere bate la, laso kapaduthip, kapathirthipji pu aphansi nelitum pini an abang ke nelitum ingdeng sirkep an abang nelitum talonpon longlo. Lasi non kadokave pini armu penang an chetong do, dak bang 300 aji sap do, lasi penap sitame jutjelang, laso amei abang jutjelang, penap niphai 15 sitame dolang, nelitum laso amei katalonpon abang ke nelitum Arkoi niphai 13, 14, 15, lasi labang ke nelitum aningkanvang sitame labang ke nelitum pathirthip laso arnisi nelitum hotpondetlo. Laso arnisi nelitum kevangji asengkan sitame nelitum talonponpo. Choro parpiklo, ladak langdam lonang, dak ke-ongdung kaprek akhei anglo mate dak Dima Hasao alongri along ladak Karbi atum ke-ong parpik lapuson kali, voiphit pusitame ladak kedo a-Karbi atum ta methang adhorom pathirklong pen ladak Umrongso ahavar dak Rong Arting along dak Hemphu Mukrang Resource Center along aningkanvang ta lapuson asai ajai me kedengpon pusi alanglitum dak non nangthan nangpachinidunlo. Lason thakthaksi dak ajasemet so-arlo atum Karbi dhorom lapen jutang ahin kapachingthur ahin kacheraikom ahin keklem kedam nangji aputhak dak ni do, lasi alangli pen arjupon ingtung. Jasemet so-arlo atum arpu, jasemet dhorom lapen jutang kacheraikom ahin nangli kopisi pu ingtung ni? Aphrangsi chorolo Biswanath Karbi Live aphan. Te nelitum along pini ingdeng 11 Karbi Hemphu Mukrang Tiripi Amei lapen ke ingdeng sirkep Karbi Hemphu Mukrang Riso Nimso Amei along nanglitum nangli chetongdun ba birta kapachetakji pura nelitum along anang kapalidun thek apot. Amatsi ahokpet abang ke pini so-arloso atum jutang kapachanji pulo tangte ilitum nimrim along kenangsot lake ilitum ke lunsepi pusi pulo, charhipi labang ta ilitum kenangsot. Non pini akai pulo tangte kacharli atum ta kaphere duk dukok, amatsi non ahut aba generation abang ke ilitum laso abang ta kacharli ta kenangsot, lasi nelitum akemang abang ke laso abang ta pachan padoponpo ba charliponbomlo. Non abang ke nelitum bangso amei along thikdet pen nelitum lahai amu setame nelitum klemponbomlo, charliponbomlo. Nelitum amat le damphlut kali pusitame lam lun kachethan along pen amatsi alanglitum arongtin pen setame alanglitum ardi enponsi alanglitum charliponbomlo, klemponbomlo, lasonlo. Lapen ke penang an kangjang eson karkli kaphiju hempi hemthe along hemaripi atum pusitame alanglitum chepangjangpon asai setame alanglitum klemponbomlo, lasonlo. Kero piparpiklo, klardak pen nelitum aphan nangthan pachini apot kejutsi neli alangliphan arju ingtung, kopi apot ma pulo tangte dak ajasemet dak kevang pen neli kethekponlong penang adang ta thekpik ladak chiri 100 bak do pusi neli arjuponlonglo. Lapen ladak ajasemet pani ni apharman mate pani thom apharman si nanglitum dak sai kedengpon lasi ajasemet kopipi asai si kedengpon ma la thihek pen than pachiniji ma khei. To lasi aphrangsi Biswanath Karbi Live aphan chorolo, an heloving pen Karbi Anglong pen nangthan pen pusitame ladak Dima Hasao ta Karbi do lapen dak nimrim do pu pen nangkahumri lapen birta pachetakji pu nanglitum la netum Dima Hasao kedo Karbi aphan ta nanglitum nangkachinghon ajok nelitum nanglitum aphan kero parpiklo, thangnat nangpimo ave pusita nanglitum kachinghon abang lapen birta chepachoi nangji pu laso kamatha pen ajok. La nithu nelitum ladak nithom laso amei mate la Research Center, Karbi Hemphu Mukrang Research Center lo ladak ke, ladak adim chiri 100 do, netum aphan nangkipi abang ke netum abidi sar, Mojari Rongpi akehai Borgaonbura ladak Dima Hasao along Karbi angbong alanglisi netum aphan ning kangsam pen nangpilo, amatsi la netum ladak aningkanvang ya aphrang phrang ke along kaprek arong arong longri si kaphuri, thema aphrang abangke lason thirklong adim avedet ajoinesi netum longri phurilo seta non abang thirklong athai do amat ladak penang an ningkan thom, penang an ningkan thomlo ladak katalon. Ningkan thom angbong pen nelitum ladak laso Hemphu Mukrang Research Center along netum akemang abang lalo. Pirthe along ke non ke thengpi thengphrang ta avebomlo lapen netum karkli phuju abangke thengpi thengso kenangsot. Amatsi ladak Research Center along abang netum la Karbi nimrim along kenang karkli phuju kenang an ahormu abang nelitum ladak iponpo, sonseponpo, lasonsi kamathalo lapen ako ko kenangji an abangke non museum ta nelitum hangbomlo, museum ta nanglipo. An lason thakthaksi non stage dolo, ladak hall dolo, lasonsi netum ladak kenangsot an ahormu abang la chiri pharo isi along abang netum klemponpo lapen non la penang asengkan netum laso ajaimek kedengpon la nithom ajaimek abang lalo. Kechengsi abangke aphrang phrang netum ha phisar phusar pen kejuibom mate itum kachepatibom, itum kejui kelang hambi kapathu pen chenglok, hon kejeng pen chenglok, sangrangti kachedoi, kengtokta kedong lahai abangke itum lake ako aron pensi itum nangcharlibom vangbom pen aronsi netum abangke nim abarim an kejui abarim ansi netum ladak kebi lapen horbong arnam kipu kachepate pen chenglok, arongtin pen, kurusar pen, hemripo pen lahaisi netum abangke chingki chethan ni kopipisi hala kenangsot ahormu an ma abangke netum laso ajaimek along abangke dengpon thailo, ajaimek ladaksi do thailo. Netum tokpon thailo mane non abangke thihek pen pu amatsi ajaimek an abangke nangthan thai un-edetlo seta netum aron barim pangchuji pu ajaimek angsi si kedenglo. La-an suse netum ta nimrim pangtangji lapen netum nimrim jongsi avelo pulote Karbi ajutang mate itum khei kangthim pu abangke chipu un-edetji pu laso kamatha pensi netum laso ajaimek abangke dengponlo. Akero piparpiklo Dima Hasao ahavar along kedo a-Karbi atum ta methang nimrim mate methang jutang jubat ingchoklong lang pu ladak kevang pen thekponlong ajok, nelitum sitame ning arong parpiklo lapen nanglitum aphan sitame akero pisi ilitum chingki chethan ajaimek abangke la-ansi ingtonponkokpo, kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.